بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل هذا المجلس خالصا لوجهك الكريم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. وقال تعالى أيضا: والفجر. وقال تعالى أيضا: والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى. Frer e ser an Islam, lamor li enn parmi bann kiksoz ki lemond modern oubien bann siantifik pa kapav interfere. Laverite, se ki ena ankor kiksoz ki imin, so lintelizans, li pa kapav interfer dan sa kiksoz la. Apart lamor, ki kiksoz insan li pa kapav interfere, se letan. Eski nou trouv enn kikenn kapav dir nou, nou kapav, oubien nou ena posibilite pou retourn an aryer 10 an e nou kapav refer nou swa dan nou lavi, nou kapav refer nou swa de nou madam, nou kapav refer nou swa de nou karyer? Personn pa kapav mem pans sa kalite kiksoz la, parski li vinn dan seki nou apel linposibilite. Toulezour, soley li leve e soley li kouse, se enn sign ki enn zour li finn pase. Personn pa kapav retard ni akseler soley leve oubien soley kouse, ni nou kapav dir ki nou blok sa soley la, nou pa les li leve. Donk, letan li enn kiksoz ki nou pa kapav zwe avek li, ni nou modifie li, parski li depas limit de nou lintelizans. Si kafir, li, li bizin soley leve e soley kouse pou kone ki enn zour finn termine dan so lavi, nou mizilman, nou bann ibada, li konekte avek letan. Kouma nou sink fwa ler namaz li pase, vedir ki enn zour finn fini dan nou lavi, demin ena enn nouvo zour. Zour Salatul Jum'a, nou finn vinn fer Salatul Jum'a, ki vedir enn semenn finn pase. Semenn pase, ti ena enn lot Jum'a, e semenn prosenn pou ena enn lot Jum'a. Sa se enn semenn. Roza de Ramadan, li fer nou realize ki enn an finn fini pase depi lane dernier so Ramadan, e enn an finn fini dan nou lavi. Zakat ki nou tire toule lane, fer nou realize ki enn hawl oubien enn lane finn fini pase e enn an de nou lavi finn fini termine. Hajj, ibada ki obligatwar lor nou enn fwa dan nou lavi, deki nou finn al fer Hajj enn fwa, e lor deziem fwa, si nou pa finn kapav fer aswiv, nou finn al fer Hajj apre 10 an, nou pou realize ki lor deziem Hajj, 10 an finn pase depi mo premie Hajj. Tou kiksoz, tou kiksoz, toutotour de nou, fer nou rapel ki nou letan, li pe et konsome e nou pena kapasite aret li, nou pena kapasite ralanti li. Antan ki bann mizilman, nou kone ki sa lavi dan sa lemond la, li tanporer. Nou ena pou al rann kont pou tou seki nou finn fer lor sa dunya la, ki li swa bon, ki li swa move, parey kouma enn zwe ki nou konn li, ki finn deza pase, se bann zwe ki nou trouv li dan bann sipermarse. Nou pa pe dir ki sa zwe la li halal, me nou pe pran sa zwe la kom enn lexanp. Dan sa zwe la, sa personn la, li gagn enn kadi pou ranpli, parey kouma nou liv de kont. E li gagn sa kadi la pou ranpli pandan 1 minit, seki li kapav mete, li pou pran, li pou ale lakaz. Sa 1 minit la, li parey kouma sa letan dan nou lavi la. Lakestion se poz, eski sa personn ki pe ranpli sa kadi la, li enn malin oubien li enn bet? Si li enn malin, dan sa enn minit la, li pou esey met dan so kadi plis, se bann kiksoz de baz, dile, diri, bwat pomdamour, lapoud lesiv, etsetera. Me si li enn bet, ki li pou mete dan sa kadi la? Li pou met bann zafer initil, gato, sokola, prodwi loto oubien parfin. Toulede zot pe ranpli zot kadi, me ena enn ladan ki finn realize ki mo ena enn sel minit. Sa minit la pa pou revini ankor, alor mo profit de sa minit la, mo pran bann kiksoz ki inportan, ki mo bizin dan sa enn minit la. Selwi ki finn met zafer initil dan so kadi, li pa pe realize ki enn fami li pa viv lor sokola, enn fami li pa viv lor parfin, enn fami li pa viv lor prodwi loto. Sa lexanp ki nou pe pran la, se toutafe nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou enn lavi, nou dir, dizon, 60 an. Me ki nou pe fer avek sa 60 an la? Sa 60 an ki vo 21 900 zour, ki li vo 525 600 lertan, eski nou pe ranpli nou kadi? Eski nou pe ranpli nou liv de kont kom enn malin oubien kom enn bet? Noumem reponn avek nou linteryer, premie sink fwa ler namaz, bon, oubien enn sel zour, zour Jouma, mo fer namaz ki bon? Profit, aprann din dan mo letan lib, oubien perdi letan avek mo kamarad ki bon, oubien ed nou prosin dan so difikilte, oubien fer so ribat deryer so ledo ki bon, oubien mal azir avek nou paran, oubien fer zot khidma afin ki nou gagn zot dwa, sa ki bon. Oubien viv lavi zenes dan pese, dan zina, dan ladrog, oubien viv lavi zenes dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, eski sa ki bon? Boukou lexanp nou kapav pran, me res a savwar ki kategori dimoun nou pe trouv noumem, malin oubien nou bet. Boukou kapav dir ki nou pe fer sink fwa ler namaz, me lakestion se poz, ant sa sink fwa ler namaz la, ki nou pe fer? Rapel bien ki nou ti gagn 1 minit pou ranpli nou kadi, e sak zour nou gagn 24 er-tan pou ranpli nou kont. Eski enn ki dan sa 1 minit la, li dir, be dile boukou ser, mo pran sink pake dile, mo fini korek mwa. E 30 segonn reste, li pa ranpli nanye, li les kadi la koumsa mem. Nou tou nou pou dir ki sa personn la, li enn bet, akoz ti ena 30 segonn ankor reste. Li ti kapav ankor ranpli so kadi avek diri, dite e bann kiksoz ki inportan. Koumsa mem, kifer kan nou fer sink fwa ler namaz, nou fer koumsi nou finn fer ibada 24 er-tan? Atansion ki nou pans dan sa fason la, sertennman e sertennman nou pe fer erer. Mem nou finn reisi fer nou sink fwa ler namaz, ant sa bann letan lib ki reste la, eski nou pe fer zefor pou fer ibada, pou fer bann lezot kiksoz ki bon? Eski nou pe esey lir enn tigit Koran, enn paz omwin? Eski nou pe esey osi ekout enn kozri, li tom dan ibada, tou sa kiksoz la? Eski mo pe ed mo prosin dan so travay? Sa li enn ibada. Eski mo pe ed mo madam dan lakwizinn? Sa li enn ibada. Eski mo pe sonn mo mama, mo papa, mo pe pran zot nouvel? Sa li enn ibada. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn nabi ki pli parfe, ki pli meyer, ki finn pase lor sa dunya la. Enn nabi ki so bann pese finn fini et pardone. Kan Aisha radiyallahu anha, li finn trouv nou Profet sallallahu alayhi wa sallam pe fer long qiyam, pe fer long tahajjud e so lipie finn fann, li demann nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, kifer to pe fer sa kan to bann pese pase e fitir finn fini et pardone? Ki nou Profet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, li pa finn dir kouma nou, nou ti pou dir, be enn namaz Jumma li sifi, oubien sink fwa ler namaz la li sifi, mo pou fini gagn Jannah. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn reponn e li finn dir, "Afala uhibbu an akuna abdan shakura?" Eski mo pa bizin et enn serviter ki rekonesan? Alor, nou ena lakapasite pou ranpli nou liv de kont avek boukou kiksoz. Se a nou de fer le swa, swa nou ranpli nou liv de kont o maximum pandan letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou, swa nou ranpli li o pti boner, kan nou anvi nou ranpli li, kan nou pa anvi, nou pa ranpli li. Nou pran kelke parol de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, e bann sahaba radiyallahu anhum, e bann ulama rahimahumullahu ta'ala. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith Bayhaqi, li dir, bann abitan de Jannah pa pou ena regre, pa pou ena regre nanye apart. Bann abitan de Jannah pa pou ena okenn regre apart letan ki zot finn perdi. Abitan de Jannah, frer an Islam, pe regrete malgre ki zot finn fini rant dan Jannah. Me nou, nou bann ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, nou bann ki perdi nou letan dan initil, nou perdi nou letan dan pese, ki nivo regre nou pou ena sa zour la? Answit, nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki ena de benediksion ki boukou dimoun zot perdi oubien zot negliz sa kiksoz la, se lasante e letan lib pou fer bon aksion. Se enn hadith Bukhari. Letan e lasante, se enn konbinezon ki nou pa kapav separ li si nou anvi fer ibada, si nou anvi res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun ena lasante, me li pena letan, eski li pou kapav obeir Allah subhanahu wa ta'ala? Pareyman, si enn personn li ena letan, me li pena lasante, eski li pou kapav obeir Allah subhanahu wa ta'ala? Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, "Ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu naqasa fihi ajli." Mo pa finn regrete, mo pa finn regret nanye kantite mo finn regrete lor enn zour kan soley finn kouse e mo lavi, vedir mo letan, mo dire de vi finn diminie, "wa lam yazdad fihi amali", pandan ki mo lavi finn diminie, mo bann bon aksion pa finn ogmante. Eski nou pena regre ki toulezour kan nou pe leve, eski yer mo finn lir enn tigit Koran? Eski yer mo finn fer bon aksion? Eski yer mo finn donn bon konsey a mo bann kamarad? Eski yer mo finn tir sadaqa? Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, li dir, "Ya ibna Adam, innama anta ayyam, idha dhahaba yawm, dhahaba uduka." Hasan al-Basri, rahimahullah, dir, li dir, "O zanfan Adam, zot zis kelke zour, sak zour ki pe pase, enn parti de twa, li pe ale." Mintnan, kan nou somey finn fini kase, e nou met dan nou latet linportans de letan, e nou met nou latet lor zepol, panse, pans enn kout, komie letan pe ale dan nou 24 er tan, dan initil oubien dan pese. Kan nou get nou rezilta sekiler, iniversiter oubien nou parkour profesionel, otomatikman nou pou dir noumem, dan nou sa, insan li koumsa, nou pou dir nou ti kapav fer plis, nou ti kapav gagn pli bon rezilta, mo ti kapav gagn enn pli bon travay. Pou ki nou kapav profit nou letan dan lobeisans, nou bizin adopte sa mantalite ki nou pe adopte anver bann lavi, anver lavi mondenn. Poz noumem lakestion, kifer mo pa kapav al enn kozri? Poz noumem lakestion, kifer mo ankor pe ranplas mo 5 ler namaz e mo pa pe kapav fer li dan ler? Poz noumem lakestion, Kifer mo kapav koz din lor lakrwaze, me mo pa reysi asiz dan enn klas de din e poz noumem lakestion, kifer travay mondenn li pas avan, me din toultan li pas apre? Poz noumem sa bann kestion la, afin ki nou koumans aret perdi letan, letan ki enn gran ni'ma, letan ki enn gran faver, letan ki li enn kiksoz ki ireversib. Enn fwa nou perdi li, nou pa pou kapav rekiper li. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an umrihi fima afnahu." Lipie de serviter, de enn serviter, zour Qiyama, li pa pou bouze tan ki li pa et kestione lor so lavi. Ki kestion li pou gagne? Kouma li finn servi so lavi, an dot mo, kouma li finn servi so letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord li. Li osi pou et kestione konsernan so konesans, so kas e so lekor. Donk, frer e ser an Islam, nou finn gagn enn faver, faver letan, san ki nou finn demande. Nou pena okenn nosion kan sa letan la li pou termine. Nou pena okenn nosion kan sa letan la li pou termine. Alor, profite, ranpli nou liv de kont. Ranpli nou liv de kont, kar sertennman zour Qiyama, kouma nou kone, nou ena pou al reponn pou tou seki nou finn fer, pou tou bann faver ki nou finn gagne. E kone ki si pe mank bon aksion, pena personn ki pou donn nou enn bon aksion, ki li swa mo papa, mo mama, ki li swa mo zanfan, ki li swa mo frer, ki li swa mo bon kamarad. Mem si enn ti aksion, bon aksion nou bizin, sa osi nou pa pou gagne sa ler la. Si lor dunya nou pena retour dan lepase, kone ki dan axirat osi li parey. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki protez nou kont bann ki pou tom dan kategori swivan, e zot pou dir, "Rabbana akhrijna na'mal saliha." O nou Rab, tir nou depi sa jahannam la, afin ki nou fer bann bon aksion. "Ghayra alladhi kunna na'mal." Bann bon aksion ki nou pa ti pe fer. Nou terminn par parol de Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, e nou reflesi lor la, inshallah. يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, li dir, "صحبت الصوفية", mo finn res an konpagni de bann soufi. Bann soufi, se kwa? Se bann personn ki diminie zot lintere dan lavi mondenn, pou lavi mondenn plito, e zot donn plis letan dan axirat, dan salat, dan zikrullah. E li kontigne, li dir, "فاستفدت منهم خصلتين", e mo finn profit de kalite avek zot. Premie, li dir, "الوقت كالسيف", ki letan li kouma enn lepe, "إن لم تقطعه قطعك", swa nou koup li, swa nou trans li, oubien se lepe ki pou trans nou. E li kontigne, li dir, pou deziem, "ونفسك إن لم تشغله بالخير", e konsernan to lam, konsernan to nafs, si to pa okip to lam avek lebien, "شغلتك بالشر", to lam pou okip twa avek lemal. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou konpran linportans de nou letan, ki fer nou fer bann bon aksion o maximum dan nou bann letan, e protez nou kont bann ki perdi letan. Amin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.